Oh, hello, mama susu. Chonghoi lo. Ene yo pu dotap si nai call ti. An chelo ma. Oh, pihan lo. Eh, kelang mani pharman ngen te. Oh, arni leke so pen ho. Hali, chesong bolo ke jo. Amu het pen lo kiri, osomar atum longle chelang nunde te arleng ithi tung nang chelang mon bang tha avelo. Eh, kelang ma. Oh. Ba chesong nang dak si do ma. Oh, thalang ko dei. Eh, nang hana chingkije asai do ko chesong thalang ho. Pung pang lo the. Lang ko. Eh. Thalang ko mane chingkinu ko chesong. Thalang ko, oko thalang dei. Malom su. Eh. Saya ma. Ba, osomar atum abang ke, apiso, a-girlfriend na chelong non thek, ne ke sar penap lo ma, peni lo ma ke thije amonit abang ke, non anta ne piso ta chelong non dek the, ne girlfriend na chelong non dek the. Ne ta arloso le enson te ne osomar ke. Ha, BA MA pass dun etpo. Ta konat lo mane non abang ke, arloso ta chelong non thekji. Ai, pirthe ta bongnong der ong. Oh. Love you. Nang le lo ma lo. Oh. Oi, ingki dam tha, dam tha. Dam tha, ne hana chingki kam dala. Yan ve yong, bang phone chingki ta nang hang dun ju. Dam tha, ne hana chingki asai dopik lang ho. Dam tha ko. Chingki chethan bro isi na ho. Yalam ho. Mino. Lapulo tiko. Non lomo osomar atum ke yo, ili kedo dun anta therak dun misa set. Ha kopi pilo ne kachingjop jop si. Lasi nang nephan kopisi ne ta ne piso kedoji ma, koson pensi ne piso kachelongji ma, la nangthan kangtha pu ho, abidi nangthan tha. Okorjang masi nang phere ret le ko. Ne phere ret lo tiko pini pen ke. Nang nephan kopi ma nangthan, ne ta laso ateng si klempo. KTM do ma nang lo? KTM ta ave, ATM ta ave ne ke. Sap sosung chet pon te. Te pilo. Hala DSLR do ma? Ajat alar ta avelo tiko. Oh, tangte hedi. Okorjang aning nangpadokji pulote. A-bag tang chenam lok, a-camera le ave seta. Ladak. Charvak lok pon Nikon mate kopine a-Canon pu tok ang do mate. La chenam un lok. Oh. Anpar ke lake arloso atum nangphan ke nanghung toi po. Oh. Bike ke do ave do chok he, non ason nelong le nanghang pon lok chok he. Oh. Sitame therak ri ning ko dei. Choklo, nang nangthan therak ri, dak ke therak ri pote ne ke dak ke therak rilo. Arju phlut hai nangpon. Oh, chok. Risk en nangpo. Oh. Te, nelong, inut arloso number dolo. Oh. Nang chingki ning hang pedang tekang po. Ne call hai hede ji pu ko. Nang chodet de lo ko nang ta. Ne ke arloso ne call ke pen lang alam lo. Ba ko athengno dam ham si nang kachingki dam ne kali mate. Nang next lok dip pen call de no he. To chat pen pu non ta mene call lang lang po. Call lang lang ot po. Kopine nang kachingki thekthek pulote nang arju dam. Chok. Ne number nangtok non to. To. Cholo ma. 701. 701. Ke 358. 358. 111. 111. 0. 0 di. Mo call non. Oi. Call phin non anta. Oh, oh, oh. Non lon ke okorjang hani kachithi sai de. Cholo ne non call. Inut okorjang along si pinso banghini kethom ke borbor chinilo bo. Papra pon jintu. Chok ne call po ta. Ne dam thulang ante. Oi, to, to, da. Oh, Arnam kosonsi call pu ma ho. Oh, chan na call lang lang lang. Pulo lo ho. Non ekbar call lang ho. Oh. Hello? Arloso si pinak bo. Chi, chi, chi. To. Aja non ta non call pamepo. Koson lo call pa. Amen ta koson ya ho, bi bu ya save ho. Koson ho, call apot lo ma, call ke apot lo ma ho. Nang check der der te ji bol ho. Jangan call ho. Oh, hello. Oh, arloso lo ma? Oh, kali number ke hala nijirpo si nangtekang he. Oh, hala Ingti henlo. Kali nangkachingkiji pu ke dolo he, nangphan asapso nening aklong alam nangkachethanji pu ti ho. Oh, ante nangmen koson lo? Lahe, ante nangkur ke? Lahe, oh, ante ne ongsopi lo bo. Oh. To, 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 ante to. Mo ne, ma nang call thupo de ante de. To, do tha. Oh, hello. Ba, ante ne ta nangphan le nang call ke te ma si call lang mati. Ba, ne nangphan le nangchingki longle te ne ke do suda dak thelo. Mua, mua, mua. Ba, ante ne ta vangpo mati. Hello, bing bu sami ne ta vangpo ho. Ne hem cycle barak binan ta me nanghem nangpali si ne ta vangpo ho. Kecho ahormu ke matha nangnelo ti ha ne hem aburong theng bop apakpo. Vok cho bo. Vok cho cho te hala ne hem tha nangkok dong po van detpo. Choklo, ti choklo. Ba, ne ta nangphan achong thui detji hai nangchingki kelo. Nang-en vekpo, che-en vek nang. Itum le che-en ete mat aphan si nang dado lang. Pinso ke ne son son ke pirthe thak ridam eta long athai dolang. Oh. Nangpei aphan jongsi ni pu hanglo pote hala nangpo aphan ke mehai pulo ma hang nangpo. Oh, kor ho. Kalilo ti, nangkarjulo ba, nangle nangthanthe pote ne han ama sim pakeng mang dolang mati. Nangkechokche kali le anta ne sim pakeng non bom bom tangdetlo bo. Kok, kok, kok. Oh. Nang call lo la ili lang chinglu damji ya dita. Hello. Ba pilo ne hala chinglu apor para na nangpi-un-e mana. Ne de tong pinso jutlo ma. Ha kaprek chingki non te. Lason ne nang pakangri ne la chinglu apor nangpitu. Ne ta kai mat ke nangpenok le kun. Nang arse chingki-un verji mati ho. Nangkan un ma nangkan. Sala. Ning pasik sak kaita. Mala ko nang ke? Ning sipong ke? Lang chinglu dam ko. Bom, masi arloso ta phone ai call ta kelit par mati ko. Kai mat ho ajo adap, ajo adap, imek jang longle seset, ining kangki ma hedi son ke. Nangtum kopusi kachingki un un lo. Netum dora pulo ti. Chebong bom, cheki bom lo. Ai ko ne ke kachingki ajir ding ong de chingki un-e bon lo son ke. Ba kong ta lapu chebong bom cheki bom ma belek double triple chingki pon he. Na pare nang bor belo mati. Double triple hako klarbong. Ba ko nai bang ko arloso si chingki detlo. Ex crush girlfriend pangrum ete bang thom bak dopo. Ba ko nang ke mithu ulo ko. Indi ne kaprek arloso chingki ta longthulang ma ko lo ho. Chogi ma. Bio un te ko mathang ni lo sita pachechini ne detlo te cholo. Lapen eson alam. Nang girlfriend do pute nang paklang tu ho. Neta non lam girlfriend nang chiri lok. Mo ke nang girlfriend nang chingki bet pu nang puri. Choklo ko nang paklangklelo. Mo nang chinine te nang nangning oilak apotlo. De, nang paklangklelo. Chepaklang et nangpo ko. Nang girlfriend ta ne girlfriend penak te ko. Mo aphi siksak dokok mati itum. Lasi jirpong bong ke chepaklang lap nangpo. Photo paklang. To, to, ne nang paklang phai arloso ke. Jo, lahenlo arloso. Po, mara chingki bor-i detlo ne ke lahan chingkipo. Akaprek anta chingkipo lahan. Nini buko lake. Nangni? Nini te lake. Lahenlo tiko. Non ke nang ta nang jirpi penaklo, nang ta nangning thiaklo ke. Nang hala, akaprek kaprek arloso an kachingki dam ta. Bang aik atum ta sonthorlo aning ithipo. Nang jongsi lason banghini ba thom chingkipi inutvet chingkivetve pulote. Nang ta inutvet chingkivet no. Ha arloso ta aning nangsampo, a-ik atum pusitame nangchethekdun longlok pusitame nang mesen abang pulote nangphan ta abang aning nangchingsampo. Nang ongsar atum ta. Lalo. Lasi lason abang ke heno. Jok ta ingjirpi dorep mati di, ingjirpi chinghon duk lasi inut nut nut si chingki vetvet nang. Ake-ong chingkipi nangne pu ke lahenlo. Arloso aphan ta ingjirpi asonsi chematha nangji, ili kechingki vek aphan ta. Ili jongsi chinghon pon thekthe pote bang aso tangte nangchinghonpi abang avelo. Chinilo bo. Lasi mo nang pusitame non nangphrang pen abang ke inut nut le chingki vetnon. Ake-ong chingki rinon. Nang ningning oilak pusitame ne nangthan un-edetlo. Oi, elo, oi. Dei. Ne ta lang chinglu dam langpo. Dam, pon dam lang. Dei.